Herkese selamlar dostlarım. Yeni videoma hoş geldiniz. Bugün değerli bir video ile karşınızdayım. Neden değerli? Çünkü Sui'nin gerçek anlamında testnetine katılma şansımız olacak. Sui'nin testneti. Mesela çok eşleniği bir proje var. Aptos'un testnetine katılanlar binlerce dolar kazandı. Şimdi Sui'nin çok şeyi oluyor. İşte DevNet, testnet, DevNet, testnet ve özellikle bizim Türkiye kripto camiasında clickbait'le bunu işi suistimal eden çok fazla kişi var. Yani adam utanmadan 8. defa şeyi çekiyor. Sui testnet videosu çekiyor hani. Ama bir kere bile 1 lira kazandırmamış. Arsızlık bedava bu ülkede. Ama burada şu an Sui'nin 3. testneti başlamak üzere. Ben de bununla ilgili bir video hazırlıyorum. Takip etmenizi, izlemenizi tavsiye ederim. Bence binlerce dolar kazandırabilecek bir etkinlik bu. Bundan nasıl faydalanabileceksiniz bunu anlatacağım. Vakit kaybetmeden videomuza geçiyoruz. Arkadaşlar tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Ben Monte Crypto Kontu YouTube'da sizler için kripto paralar ve finansla ilgili içerikler oluşturuyorum. Bugünkü videomuz arkadaşlar su ile ilgili. Videoma geçmeden önce Türkiye'de yaşanan büyük afeti, depremi anmak istiyorum. Ölenlere Allah'tan rahmet diliyorum. Yaralılara şifa diliyorum. Mallarını kaybedenler umarım tez zamanda tekrar bu evlerini, mallarını kazanırlar. Ben de şu an deprem bölgesinden bu videoyu çekiyorum arkadaşlar. Hatta biraz risk içinde. Ama umarım ki gelecek zamanlarda biz depreme dayanıklı şehirler yapmayı öğreniriz. Ben gelecek için umutluyum arkadaşlar. Lütfen siz de karamsar olmayın. Şimdi tekrardan videomuza geçiyoruz. Ben şu tweet'i açmak istiyorum. Arkadaşlar Sui Network'ın tweetini takip edin, bildirimleri açın. Biz öyle yapıyoruz. Ne diyor? Tüm builder'ları çağırıyoruz. Testnet 3 doğrulayıcı olmak istiyor musunuz? Yani validatör olmak istiyor musunuz diyor. Şimdi kriptoda arkadaşlar validatör nedir? Bir ağ kurulurken öncesinde test ağı geliştirilir. Net ağ demek zaten. Bir test ağı geliştirilir ve biz orada not, düğüm, nokta kurarız. Blockchain'in temeli budur. Ve yazılımcılar hataları var mı yok mu bu şekilde test edebilirler. Yüklerini vesaire, ölçeklendirilebilirliklerini, güvenliklerini bu şekilde test edebilirler. Bunun karşılığında da arkadaşlar ödül verirler. Biz bir form dolduracağız. O form sayesinde eğer seçilirsek bir validatör olacağız. Bir testnet'e katılacağız ve ödül garantili arkadaşlar. Gerçekten de ödül veriyor bu testnet. Yani dediğim gibi clickbait bir içerik değil bu arkadaşlar. Mesela Avax'ın testnetine katılanlar 200 bin dolara yakın para kazandı. Mina'nın testnetine katılanlar güzel para kazandı. Güzel projelerin testnetlerine katılanlar güzel paralar kazanıyor ve sizler için de tecrübe oluyor arkadaşlar. Şimdi bunu diyorum. Bu arada şu an izlediğiniz videoda ödüllü bir video. Videoyu beğenen, yorum bırakan, kanala abone olan 2 kişi bizden kişi başı 200 TL kazanıyor. Kazanını da bir sonraki videoda açıklıyoruz. Şöyle arkadaşlar su ile ilgili şimdi burada form var arkadaşlar. Bununla ilgili bir tweet flat atacağım bu arada. Ve gelişmeleri biz arkadaşlar Sui Network Türkiye Telegram kanalında da paylaşıyoruz. Bu kanalı biz kurduk. Sui Network'ün destekliyoruz arkadaşlar. Herhangi bir kar amacımız yok. Gelişmeleri buradan da aktaracağız. Bu kanalın linkini de video açıklamasında bulabilirsiniz bu grubun. Şimdi arkadaşlar testnet'e kurmak için bildiğiniz bir bilgisayar kiralamamız gerekiyor. Şimdi devnetler vardı daha önce. Ben videolarımda DevNet olduğunu vurguladım. Bir tane video çektik yanlış hatırlamıyorsam. Ve DevNet'te de ödül kazanma şansımız var ama görece daha düşük. Ama testnet'ler arkadaşlar ki şu an 3. dalgayı yapıyorlar. Kesinlikle validatör oluyoruz ve kesinlikle para ödül kazandığımız bir sistem. Ve şu an 3.'sü yapılıyor. Bununla ilgili bir form açtılar arkadaşlar. Mesela burada bir not kurmak için 10 çekirdekli 32 GB RAM'e sahip 1 TB hard diske sahip bir not kurmamız gerekiyor. Bunlar minimum özellikler. İşte buna uygun da bir host kiralıyoruz vesaire ama onu şu an yapmayacağız arkadaşlar. Onu ne zaman yapacağız? Burada detayları var. Onu işte biz seçilirsek yapacağız. Biz şu an seçilme aşamasındayız. Şimdi o forma tıkladığımız zaman karşımıza böyle bir şey çıkıyor. Şöyle dili İngilizce de görebilirsiniz. Türkçe'ye de çevirirsek daha net anlaşılır arkadaşlar. Şimdi bireysel olarak mı katılıyoruz? Evet, bireysel olarak katılıyoruz. Şirketiniz varsa şirketinizi yazabilirsiniz. Buraya normal adınızı soyadınızı gireceksiniz. Diyelim ki Mehmet Yılmaz. Buraya Mehmet Yılmaz gireceksiniz arkadaşlar. E-mail adresinizi gireceksiniz ki size buradan ulaşacaklar. Bu yüzden bu çok önemli. Discord kullanıcı adınızı giriyorsunuz. Başvurabilecekleri bir web siteniz var mı? Sizi tanıtan bir web site var mı? Eğer yoksa hayır işaretliyorsunuz ve burayı boş bırakıyorsunuz. Şimdi doğrulayıcı kendiniz mi yoksa üçüncü bir taraf bir ekiple mi çalışacaksınız diyor. Bu da şunu sormak istiyor.
Siz bir not kurma kapasitesine sahip misiniz yoksa not kurabilecek bir şirketle mi anlaşacaksınız? Bence burada kendin seçeneği daha önemli. Çünkü biz eğer seçilirsek zaten bununla ilgili bir video çıkartacağız, onu da söyleyeyim. Şimdi doğrulayıcı düğümlerinin hangi ülkede barındıracaksınız diyor. Notları hangi ülkede barındıracaksınız coğrafik olarak diyor. Burada ne yazık ki Türkiye yok arkadaşlar. Fakat biz Avrupa üzerinden bir bulut kiralayacağız. O yüzden ben Avrupa'yı seçiyorum. Peki burada arkadaşlar host olarak, nodunuzun hostu olarak ne kullanacaksınız diyor. Bulut kullanacağız arkadaşlar. Cloud yani ben bu notu kendi bilgisayarımda da kurabilirim. Fakat bilgisayarım 24 saat açık ve internete bağlı olması lazım. Onun yerine bu işi yapan şirketler var. Ben bu işi yapan şirketlerden bir server kiralayacağım. İşte bir bilgisayar ya da bir bilgisayarın bir kısmını kiralayacağım ve bunun için herhangi bir bilgisayar açık bırakmak zorunda kalmayacağım. Bunun dışında diyor ki eğer bulut kullanacaksanız diyor hangi bulut kullanacaksınız? Tekrar şurada bir İngilizce çevirelim. İşte bunun için Microsoft Azure var, Alibaba Cloud var. AWS dedi Amazon Cloud arkadaşlar. Dünyanın en büyük cloud şirketlerinden biri. Veya VPS veya başka bir şey kullanacaksanız Others'ı seçebilirsiniz. Hangi sistemi kullanacaksınız? Arkadaşlar genelde bu işler Linux üzerine olur. Ben de bu yüzden Linux'u seçtim. Şimdi ne dedim az önce? Bunu yaptıktan sonra da arkadaşlar tecrübe kazanacaksınız. Çünkü piyasada testnetlerden o kadar çok para kazananlar var ki ve yani ben arkadaşlar bir kitap yazmayı düşünüyorum. Kriptodan nasıl para kazanılır? Bununla ilgili bir kitap yazacağım. Çünkü kriptodan o kadar çok para kazanma yöntemi var ki al sat yaparak para kazanabilirsiniz, yatırım yaparak para kazanabilirsiniz, ön satışlara katılarak para kazanabilirsiniz veya arkadaşlar sadece testnet alanlarında uzmanlaşarak da para kazanabilirsiniz ki genellikle herhangi bir para harcamıyorsunuz veya 20-30-40 dolar harcamanız gerekiyor ama sonrasında binlerce dolar ödül kazanabiliyorsunuz. İşte AVAX gibi veya Solana gibi çok büyük testnetlere katıldığınız zaman çok büyük ödüller de kazanabiliyorsunuz. Arkadaşlar burayı boş bırakıyoruz. Şu an bizim validatör nodumuz istiyor. Validatör nodunu şu anda da kurabiliriz fakat seçilmeyeceksek gerek yok. O yüzden ben burayı boş bıraktım. Arkadaşlar burada tekrar bakalım. Şu an seçildiniz mi diyor. Hayır seçilmedik arkadaşlar. Seçilmeyi umut ediyoruz. Şu iki seçenek burada şunu soruyor. Sui'nin gaz fiyatlandırma mekanizmasına aktif olarak katılmak istiyor musunuz? Bunun doğrulayıcıların potansiyel olarak her 24 saatte bir belirli zincir üzerinde eylemler gerçekleştirmesi gerektiğini unutmayın diyor. Yani ben 24 saatte bir iş yapmak istemiyorum. O yüzden hayır seçtim. Evet seçerseniz belki şansınız daha yüksektir ama 24 saatte bir eylem gerçekleştirmeniz gerekiyor. Bunu unutmayın. Burada da aynı şekilde diğer doğrulayıcıları izlemek istiyor musunuz diyor. Hayır arkadaşlar. Ve burada şunu soruyor. Sui'ye herhangi bir katkıda bulundunuz mu? Evet ise lütfen buraya bağlayın diyor. Ben DevNet'e katıldığım için buraya DevNet yazdım. No yazabilirsiniz. Bu arada şu yarım kaldı arkadaşlar. Şuraya geri dönüyorum. Şunu tekrar İngilizceye çeviriyorum. Burada şunu soruyor. Hangi ağlarda, hangi zincirlerde şu an validatörü yürütüyorsunuz diyor. Dediğim gibi bir tecrübeniz olduğu zaman örnek veriyorum Polygon'da, Aptos'ta, Tezos'ta şu an validatörseniz bu adamların sizi seçme ihtimali daha yüksek. Aptos, Others veya hiçbirine katılmadıysanız Others'ı veya hiçbirinde işaretleyebilirsiniz. Arkadaşlar size kalmış. Bunları tamamlıyorsunuz. Sonunda arkadaşlar gönder diyorsunuz. Bu kadar. Ardından seçildiğiniz zaman kısa süre sonra size mailden ulaşıyorlar. Ve biz de arkadaşlar bununla ilgili oradan sonra asıl zaten yük başlıyor. Eğer seçilirseniz ödül kazanacaksınız ama bir bulut alan server'ı kiralamamız gerekiyor. Oradan sonra da epey bir iş var. Tabii ki bununla ilgili de arkadaşlar bir video hazırlayacağız eğer seçilirsek. Ama dediğim gibi yani şu ana kadar Sui'nin 3 tane testneti var arkadaşlar. Bu üçüncüsü. Dediğim gibi bazı yüzü kızarmazlar belki 8-10 tane Sui testnet videosu çekmiştir. Şunu yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Eğer Sui'de NFT mint etme videosu çekiyorsak Sui NFT mint dememiz gerekiyor. Her şeyi testnetlemeyeceğiz. Çünkü insanlar şu an sürekli Sui testnetini araştırıyor. Aptos testnetinde çok ödül dağıttı. O zaman Sui de dağıtır. Evet Sui de çok dağıtacak. Sui testnetinin videosunu da çekiyorsak bunu paylaşmamız gerekiyor. Tabii ki dürüst bir şekilde. Arkadaşlar Sui Network çok güvendiğim, sevdiğim bir proje. Henüz piyasaya gelmedi. Buradan da fiyatının olmadığından anlayabiliyoruz. Ve Facebook'u Meta'nın arkasındaki Meta'nın geliştiricileri arkadaşlar bu projenin içinde. Yani eski Meta'nın üst düzey yöneticileri şu an bu projenin arkasında. Ki biliyorsunuz Meta Libra diye bir proje çıkartacaktı. Ve işte proje sonra bir şekilde engellendi. Ben tahmin ediyorum ki Amerikan hükümet tarafından engellendi. Oradaki çok üst düzey yetenekli isimler de oradan ayrıldı. Ekibin biri Aptos'u kurdu. Çok iyi yerlere geldi. Diğeri de Sui'yi kurdu. Sui daha piyasaya çıkmadı. Ben Sui'nin piyasaya çıkacağı dönem anlamında Aptos'tan daha şanslı olacağını düşünüyorum. Çünkü Aptos arkadaşlar ayının ortasına çıktı. Buna rağmen iyi performans sergiledi ama ne yazık ki
Şu an havası biraz daha azaldı. Aptos da güzel proje, o ayrı mesele. Ama Sui dostlarım muhtemelen pre-bull, boğa öncesi çıkacak. Bu da Sui konusunda beni daha çok heyecanlandırıyor arkadaşlar. Umarım anlaşılır olmuştur. Dediğim gibi biz bütün gelişmeleri arkadaşlar Sui Network Türkiye sayfasından duyuracağız. Buradan bu gruba katılabilirsiniz. Sui Network Türkiye'ye katılabilirsiniz. Umarım anlaşılır olmuştur. Bununla ilgili bir flatta, yani bir bilgisayarı da yayınlayacağım Twitter üzerinden. Arkadaşlar Twitter'dan beni takip etmeyi unutmayın. Bu benim Twitter hesabım. Telegram kanalımız var arkadaşlar. Monte Crypto Kontu duyuru. Özellikle burada sizler için güzel etkinlikleri hiç durmadan paylaşıyoruz. Umarım fayda sağlıyorsunuzdur. Bu da YouTube kanalımız. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.